ပြည်သူများခင်ဗျာပကြီးဟန်တင်ဆွေရဲ့ပထမဆုံးတကူတော်ပကြီးပြပွဲမှာဆိုရင်ရောင်စုံလှပနေတဲ့ပကြီးကားများကိုရှူစားကြရမှာဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာမှုလက်ရာပကြီးများကိုမော်ဒန်လက်ရာများနဲ့ပေါင်းစပ်ကပြသထားတဲ့ပကြီးလက်ရာတွေအရဆိုရင်တကယ်ကိုစိတ်ဝင်စားပွဲရာလက်ရာတွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒီပွဲကိုလုပ်ပြတဲ့အကြောင်းကတော့ကျွန်တော်ပကြီးကားတွေရေးတဲ့ရေးခါရေးထားတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ကားလေးတည်းကများလာတယ်လေကျွန်တော်နောက်ပြီးကျွန်တော်လိုင်းလေးတစ်လမ်းကိုလည်းကျွန်တော်အသစ်လေးဖန်လေးကျင်နေဆိုတော့ဆိုင်နေအဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်စုပြီးတော့ခါကျတင်းတော့ကြားလိုက်ခါကားတွေများလာတယ်ကျွန်တော်စုပြီးတော့ပြပြတဲ့သဘောပါပဲအာကာသဆိုတာကတော့စပေးပေါ့နော်စပေးဆိုတာကတော့ကျွန်တော်ဒီဟင်းလေး
biro ara le ne chano chano tat de pinya le ne paw biro phan di lai da ba paji che praita mya khmyar paji hatin sui ye swe pya ta tha de paji la ya re ko chi shu yin akata healing pin ga ni kaba mi ye ala ba re myama mi ye ala ba re ko chi shu ya de lo khan sa mi me lo yong ji yin anu pinya mo kaung kin ga ni tin set lai ya ba de ဆိုရင်လက်တလုံးမှာရှိတဲ့အနုပညာလှူရှားမှုအကြောင်းအရာတွေကြည့်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ပရိသတ်တွေအတွက်နောက်ထပ်တင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာတော့အဖြူရောင်တက်တက်လို့အမည်ပေးထားရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားရဲ့ရှိုက်ကွင်းဖြစ်ပါရဲ့ရှင်ဒီဇာတ်ကားကိုပုံပေါ်ထားတာကတော့ဒရိုက်တာတိန့်ဟန်ဖီနစ်ဖြစ်ပါတယ်ပါဝင်ထားတဲ့အနုပညာရှင်အရဆိုလို့ရှိရင်တော့အကယ်ဒမီခက်စီသူနဲ့ရှေ့မောင်ရီတီတို့
Pertama, alamak mengelak, kemana? Jenaruh ini punya mukang yang sedang ni beli jodoh barang, kemana? Jenaruh ini punya mukang yang boleh dari solution, no? Jemaah yang yang sih yang aku yang sih ni apa cipta barang, kemana? Jenaruh boleh dari solution, no? Driver tengah yang fine, jaga gubiran mah, kasih dunia semua orang jiru. Tiga bawang dia usah nak, pihon tetap sura yang sih seka, jaga tesan ni muri, oh, pertama dia baju sulit lalu yang lalu, jenaruh layak biar tesan pima apa cipta barang, kemana? Pertama dia pihon tetap sura seka, jenaruh jaga gune muri, oh, pertama alam selalu biar jisu kena bawa, kemana? ก็พี่ยองเต็มเต็มเลยสักการีบ้างคันสีตุยเฉยมองยี่ดีอาจจะยังปนเลยอะไรดีก๋วยตัวอะไรเต็มเลยอยู่เปลี่ยนชาลาบ้างเนาะแต่ก็คันสีตุยเนี่ยได้ตุยเต็มเลยอยู่แล้วตุยข้ามาเลยตุยมีมุกเกอร์เต็มเลยแต่เมื่อเต็มเลยตุยอะไรเปลี่ยนตุยอะไรเฉยมาจ้ารอแล้วตุยเป็นว่าลูกคอมเลยสิโรที่ก็จะทำปวาร์คุปเช่นเนี่ยบ้างเนาะส่วนไอ้ตัวกูตัว ตัวมีอยู่เปลี่ยนมีดอกเปลี่ยนผิวทองมีเลยผมดีก็มีจริงเนี่ยเมสเซจการ์ดโอ้โหปนนี่โอ้เปล่าจีเบ้โซนีว่าดีแล้วเปลี่ยนมีดอกผิวเปลี่ยนลูซูราผิวเปลี่ยนลูยาร์เลยลูบิโอซูราโอ้ชนะเปลี่ยนชนะมาสักกองเย่ใจอยู่เนี่ยไลฟ์เพิ่มลูซูราโอ้แต่ 100%ลูกอะไรลูกเราชนะเทนอะไรเพราะว่าเราตัวเซลล์นั่นคือมาเราคู่เทท่าเร่ตัวยูซองอ่ะน้องที่สักคนเนี่ยบลูมาไม่ไล่เพ็ดเอแต่อยู่ในมีอุปเชนเนี่ยแม่
status ka maybe hala lower class ko pya ra wo hala wut tha de wo sa ri ya yan wo hala ho taw pyaung ni me kon lo tan mu ji ri phit ni me so lo shin da sat kaung ne zay yu ne ma lai bu be pyo a ma kon lo so lo to cha mu zal ka ta khu kaung mu so ra ro zat kaung ne zay yu ne ya da kai ni bu so ra 100% lo a ba le Olive,